Энергетикон нозт уадзын ӕмӕ йӕ парахат кӕныны закъон Уӕрӕсейы куы сфидар кодтой, ууыл азӕй фылдӕр рацыд. Фӕлӕ сӕ Цӕгат Ирыстоны хойрӕгты дуканиты тӕрхӕджытыл нырма дӕр фенӕн ис, стӕй балхӕнӕн дӕр. Дуканигӕстӕ закъоны ӕвӕрд ницӕмӕ дарынц, йӕ сӕрты хизгӕйӕ сӕ сывӕллӕттӕн уӕй кӕнынц. Ӕхца бакусыны мондагӕй уӕй кӕнынц, спъирт кӕм нӕй, ахӕм энергетиктӕ дӕр. Афтӕмӕй та сӕ республикон закъонмӕ гӕсгӕ регионы парахат кӕныны бар нӕй. Закъоны домӕнтӕ цавӕр сты, куыд ӕххӕстгонд цӕуынц ӕмӕ дуканигӕстӕ сӕхи куыд дарынц, уый базонын бафӕндыд нӕ уацхӕссӕг Гогаты Мараты. Афтӕ ӕнцонтӕй цыфӕнды хойрӕгты дукани балхӕнӕн ис энергетик кӕй хонынц, ахӕм нозт. Тӕрхӕджытӕ дзы сты дзаг ӕмӕ дзы цынӕхуызон ссарӕн ис, сӕ адмӕ кӕнӕ хуызмӕ гӕсгӕ. Нозтуадзӕн куыстуӕтты сыл стыр дамгъӕтӕй ӕрфыссынц, куыд пайда сты, уый. Афтӕмӕй та адӕймагӕн цы зиан хӕссынц, уый кой дӕр дзы нӕй. Энергетиктӕ кӕй хонынц, уыдон, дам, адӕймагӕн хъару фылдӕр дӕттынц. Базыртӕ йыл базай ӕмӕ аппыррыст кӕны. Уый рекламӕмӕ куы хъусай, уӕд афтӕмӕй та дохтырты ныхӕстӕм гӕсгӕ къорд рӕстӕгмӕ адӕймаджы тыхтӕ иуылдӕр сцъиры ӕмӕ йыл алыхуызон низтӕ бахӕцы. Иу хъуыддаджы иу бынаты кӕцыраны адӕмы хсӕн искуыты иухуызон куыд ӕндӕрхуызон йӕхи дарын райдайы. Стӕй мӕсты кӕны, кӕм хъӕуы, кӕм нӕ хъӕуы мӕсты кӕны, уым мӕсты кӕны. Кӕм нӕ хъӕуы, афтӕ хъуыддаг исты скӕнын, уым ӕндӕр хъуыддаг кӕны. Ӕмӕ алы хабӕрттӕ ӕмӕ фыдбылызтӕ ныл уый тыххӕй ӕрцӕуы. Статистикӕйы бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ энергетикон нозт арӕхдӕр скъоладзаутӕ ӕмӕ фӕсивӕд фӕнуазынц. Фӕлӕ сӕ кӕй нуазынц, ууыл ӕрыгӕттӕ нӕ сӕттынц. Зӕрдӕ бадын кӕны ӕмӕ ӕрмӕст зӕрдӕ нӕ, ӕмӕ гӕсгӕ, ну, нӕ бӕззы адӕймагӕн нӕ бӕззы. Фӕскуыст рацыдтӕн мӕ гыццыл фӕллад уыдтӕн мӕ, зӕгъ, ахъуыды кодтон, зӕгъын, куы дзы апроб кӕнин, аназин, кӕд мӕ фӕллад гыццыл ӕрцӕуид, цалынмӕ хӕдзармӕ цыдтӕн, фӕлӕ дзы ницы раиртӕстон, мӕ уымӕ гӕсгӕ, зӕгъын, мӕ хъӕугӕ дӕр нӕ кӕнынц, ӕвӕццӕгӕн. Хӕрзадад, рӕсугъд цъар ӕмӕ ма дзыпп кӕй амоны, ахӕм аргъ. Чи сӕ уадзы, уыдон ӕмхъӕлӕсӕй хъӕр кӕнынц, энергетиктӕй хуыздӕр ницы ис. Медицинон кусджытӕ та сӕ ныхмӕ сты. Процентном отношении большую концентрацию составляет. Уыцы нозт цӕмӕй конд у, уый бӕрӕг кӕнгӕйӕ дзы бирӕ цавӕрдӕр буаргъӕдтӕ разындзӕн. Иутӕ донӕн алыхуызон хуыз дӕттынц, иннӕтӕ дзӕбӕх тӕф ӕмӕ ад. Ис ма дзы йе къордӕй уӕлӕмхасӕн буаргъӕдтӕ. Ахӕм нозтӕй бирӕ бӕстӕты пайда кӕныны бар нӕй. Адӕймагӕн зиан хӕссынц алыхуызон консерванттӕ, ахорӕнтӕ, ароматизатортӕ ӕмӕ ӕндӕртӕ. Исты пайда сты, уый зын зӕгъӕн у. Уый ма ницы, фӕлӕ энергетиктӕ уӕй кӕныны бар нӕй. Уый тыххӕй ис бӕлвырд закъон. Йӕ домӕнтӕм гӕсгӕ ӕнахъом сывӕллӕттӕн, стӕй рӕвдауӕндӕтты, скъолаты ӕмӕ рынчындӕтты цур уӕй кӕныны бар нӕй. Вӕййы ма, спъирт бирӕ кӕм нӕй, ахӕм энергетиктӕ дӕр. Цӕгат Ирыстоны закъонмӕ гӕсгӕ сӕ республикӕйы нӕй уӕй ӕмӕ парахат кӕнын. Санкции довольно-таки серьезные на должностных лиц. Уӕддӕр сӕ чи уӕй кӕны, уыдон хъуамӕ иваргонд уой. Бӕрнон кусджытӕ 2000 сомӕй 40 000 сомы онг, юридикон уагдӕттӕ 100 000 сомӕй 300 000 сомы онг. Хъуамӕ цӕуой сӕрмагонд басгӕрстытӕ дӕр. Тагъд хъуамӕ мидхъуыддӕгты министрадмӕ хъусынгӕнинаг арвитӕм, цӕмӕй сбӕлвырд кӕной, цал барадхӕлды рабӕрӕг кодтой ӕмӕ республикон бюджет ивартӕй цас фӕхъӕздыгдӕр, уый. Куыд сбӕрӕг кодтам, афтӕмӕй иваргонд уӕйгӕнджыты номхыгъд нӕма ис. Закъоны домӕнтӕ дӕр адӕм нӕма ӕмбарынц. Ныр та рабӕрӕг уыдзӕн, дуканигӕстӕ цас цӕсгомджын сты, уый. Хорз уаид, ӕфтиӕгты фӕдыл куы нӕ цӕуиккой, фӕлӕ закъоны ӕмӕ сӕ цӕсгомы домӕнтӕ куы ӕххӕст кӕниккой, уӕд. Гогаты Марат, Зӕгъойты Зӕринӕ, Дедегкаты Сергей, Ирыстоны хабӕрттӕ.